Da ni jyst yn mynd i gerdded a da ni'n cerdded efo polynion Nordic, neu da ni'n cerdded hebddyn nhw, da ni'n edrych ar hanes y fro, da ni edrych ar y natur, ar defnydd, lle mae pethau'n byw, be fedri di wneud efo'r pethau ti'n ffeindio. Dwi'n dysgu Cymraeg i bobl, felly pryd da ni ar y teithio, da ni rhoi cyfle i bobl siarad Cymraeg efo siaradwyr iaith gynta Cymraeg. Wedyn da ni'n mynd i'r de, we're going to the right. Fydda ni wedyn yn croesi o dan yr argae, we'll be passing underneath the dam. Dim bwys os da chi'n byw yn lleol, neu os da chi'n dod yma i weld. Dim bwys os da chi efo busnes, yn neud o trwy gwaith, neu bod chi bobl ifanc, bobl hen, neu deilwra ar gyfer chi. Os da chi'n heini, os da chi ddim yn heini, dim ots. Da ni wedi bod math o wahanol lefydd, a weithiau da ni wedi caffi, cael rhyw fry-up neu panad bach wedyn, so mae yn ffordd o gadw'n heini, ond dim dyna be mae amdan cael hwyl. So os da chi eisiau dod efo ni, dowch, a da ni fwy na hapus i cael gymaint o hwnna chi gerdded a sy'n bosib ar rhannu bendith da ni'n cael mewn bywyd a byw mewn bro fel yma.